Aru, siis täna teen pitsat. Et noh, video tulebki sõikune söögi tegemisest. Pannile praegu panen siis seened ja sibula. Ja siis vaatame edasi. Pannil. Keerame juurde. Paneme 7 peale. Ja nüüd lisame siis sibula. Nii,
ketšupi panin ära, nüüd panen vorstid, panen siia ühte äärde. Sellised salami. Ja siis pizza sinki sai ka osta. Juba valmis see sink tükeldatud ja lõigatud. Nii, ajan laiali sinne veedikina. Nii, järgmiseks panen siis seened ja sibula. Seened praadisin või siis autasin ära juba koos sibulaga ja lähevad ka siia. Vaatan, et tuleb eriti ramus pitsa. Nii. Lisan veel veidikene siis seda paprikat. Ja loomulikult siis veel see riivjuust, et pakutame selle ka peale siia. Selline siis sai. Nüüd paneme praegu selle ahke vee. Ja siis vaatame edasi. Nii, ja teeme siis selle veel raumusamaks. Vaatame see kas sinna taha pole. Saab panna uus aavika. Ja veel kaks tükki. Nii. Ups, ja siis veel, üks veel, ja upsti, ja veel paar minutit ja siis ongi valmis. Tõstsin välja ja selline ilus tuli, et pärast lõikub lahti, vaatame. Nii, lõikasin lahti, selline ta tuli. Sõikune ramus pizza. Eks ma kirjeldusse panen ka siis, mis siin sees oli. Ja eks siis järgmise korrani.
ahoi .